Minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Kata Nabi, nanti ada segulungan manusia yang mana manusia ini masuk surga majjanan. Kalau bahasa kami di Kuala Tungkal Jambi, majjanan itu cuma-cuma, artinya gratis. Kalau menurut hitungan amal tipis, hendak harapan masuk ke surga langsung tipis. Memang nang diwajibkan digawi aja bang, tapi dosa ma 4-5 bakul. Kebanyakan banget besi dosa, menyambati orang ketujuh banget, tanpa hari tidak menyebut orang itu beda. Pokoknya setiap hari ada aja menyambati keburukan orang. Muntong tuh gatal banget, mungkin kebanyakan makan gangan keladi. Jadi gatal, nak nyambati orang. Kata kiai yang dari Jawa Timur kemarin, orang nang ketujuh nang suka menyebut-nyebut keburukan orang itu kebanyakannya, tapi kada semunyaan itu adalah lelakian. Kalau bibinian memang sudah bawaannya. Itu kata beliau, bukan ulun. Ulun nyampaikan cuman, tapi setelah dipikir-pikir asa bujur juga. Kita nih kesalahan banyak di situ. Mana dalilnya? Ujian Nabi, inna aksaran nas zunuban yaumal qiyamah aksaruhum kalaman fima la yakni. Nabi dah bilang, kebanyakan nanti di hari kiamat itu disiksa oleh Allah kebanyakan cakap nang kada baik. Kadang-kadang kita nih suka membicarakan aib orang nang kada ada faedahnya, itulah nanti nang banyak disiksa. Kita nih makanya guru kita berdoa istighfar, astaghfirullahalazim li wali walidayya. Ada situ wali ashabil huquqi alayya. Orang nang berhak menuntut aku di akhirat. Karena saya pernah tersambat sidin, kadi sengaja hendak minta maaf kemana, sidin sudah meninggal dunia. Ada sawat lagi sidin garing itu pang kada bepadah. Dikira tadi garing biasa aja, sekarangnya sekarat maut. Jadi kada sempat mailangi kayak apa, doakan setiap waktu. Mudah-mudahan nanti kita dosa diampuni Allah. Ini masuk surga langsung, kada dihisap di neraka. Lalu sahabat bertanya, manhum, siapa mereka? Ujar Nabi, man kana fi qalbihi min hubbil ulama, nang adalah di hatinya itu senang dengan ulama, maka kalau menempatkan ulama di hati masuk surga majjanan. Tapi ujar Nabi, nanti ada pulang manusia masuk neraka majjanan, gratis juga, amalnya banyak. Lalu ditanya, manhum ya Rasulullah, siapa mereka? Man kana fi qalbihi min bughdil ulama. Hatinya tuh benci dengan ulama. Makanya kita kada boleh benci. Maka tanda kita sayang kalau ulama meninggal pasti sakit hati kita. Kenapa? Maka sedih hati kita karena sidin di hati kita. Kalau sidin diandak di hati kita, apabila kehilangan sedih, sempian mencintai orang, ada kawa dilupakan lagi. Pokoknya cinta banget pang sudah awan kekasih tadi. Nya kalau cinta sudah melekat, tahiyayam rasa coklat. Kata orang, bukan saya, tapi ku coba akan naik menjijilat ya. Hanya sama coklat, ada sama tetap tahiyayam. Itu peribahasa cuman. Kalau kehilangan mesti sedih kita. Tapi sedih sempian masih untung. Pian-pian masih pernah satu daerah di Kalimantan Selatan, ulun ini di Tungkal sana, kada suah bertatap muha langsung, hendak ziarah kin belum bisa, hendak masukkan ditutup, tapi hati sampai dah ke sana. Kalau kita mencintai ulama, nanti kita masuk surga dengan gratis. Maka dalam kitab Matla'ul Badrain nanti diceritakan, nanti ada pada hari kiamat hamba Allah diputuskan digiring ke dalam neraka. Allah panggil malaikat, coba pang ambili hamba kunang hendak digiring dah. Tahan,
takuni sidin, takuninya selama hidup di alam dunia pernahkah duduk kumpul di majelis ulama, di pengajian awan guru-guru kita nih? Suahkah? Rupanya kada suah juga. Tanyai nang kedua pulang, pernahkah inya tuh selama hidupnya sekampungan? Apa kada untung? Kalimantan Selatannya untung betua. Pernah sekampung awan sidin. Kami jauh 2 kali terabang. Menurut-nurutakan berat ke sini, tapi karena bawaan cinta tadi hendak pang ke sini, maka saya datang ke sini. Untung kalau sekampung, untung. Kami izin di sana, alhamdulillah sekampung awan guru kami juga sama sepupunya Tuan Guru Bahit Barabai. Itu juga bakaramah juga. Bauntung kita. Rupa kada pernah sekampung. Tanyai pulang nang ketiga, pernahkah makan taimbai awan Tuan Guru? Nah ini nang ulun tunggu-tunggu waktu mundok. Kalau waktu pundok diajak kiai makan bersama paling senang, apalagi waktu lapar. Kenapa? Sebab ulun paham kiai itu kada banyak makan. Nah, ulun lah yang mengguhitnya. Saya nih sedang puasa gin. Kalau teberahung dibawai guru makan, kubatalkan. Kata guru saya, kalau ulama yang ngajak makan amun puasa sunat batalkan, pahalanya dapat. Napang pada hikmong habangan. Takut lapar juga, napang pada beguhit tapi hikmat. Saya diajak oleh kawan saya maambili Kiai Umairah namanya dari daerah Jakarta. Dibawa ke Tembilahan. Ulun nih banyak kesibukan, tapi karena hagin maambil peguruan, kesibukan anda kehiga ulu. Menurut akan sibuk bertahan kita pebilang nyamannya lagi. Umpatlah saya, ikut saya menjemput ke Jambi, supaya nanti apabila ditanyai malaikat, suahkah duduk berkumpul dengan orang alim? Jawabnya suah. Di mana? Dalam mobil dari Jambi ke Kuala Tungkal. Rupanya bukan hanya semobil, sekalinya dibawa makan ke warung. Saya bilang sama supir, cari warung yang paling mantap. Ulun hendak bertanya ke tuki. Kalau tanya tuki, dia dibawanya ke warung pinggiran. Inya pang bayari. Kalau supir kan dia cari yang paling mahal. Kenapa? Karena kadenya bayari. Sekalinya masuk ke pintu nang tutup buka tuh. Durung tarik. Masuk ke dalam tuh, wah dinginnya basi. Dah ada humap lalu, cuman duitnya humap, bayarannya banyak. Tapi nya kada salah juga, mirip warung tuh sebano teraso. Pian mon masuk ke sini teraso lah. Teraso bayarannya memang. Maka pulang pada padas pulang tuh. Kawan saya dari Tembilahan berkisah, kami usah aja termasuk ke warung nang model itu tuh, hingus ke padesan. Kami panggil pelayannya, pelayan ya, ada KB si lombok lagi di dalam. Oja pelayan tambahi lagi pak, ada aja, mon ada buang aja lagi. Jatuh jagau juga Tembilahan. Saya beranai, cari makanan nang lama. Ulun nih halam kada bisa nalan nasi. Hampir 13 tahun makan lontong nang linak tuh. Ada kawa nalan kuih behulu itu nah direndam, gambung tuh direndam, roti direndam ke banyu, ditelan apabila ada nang memandiri. Ulun menjawab kesangkalan. Nang lamah kesangkalan. Jadi kada bisa makan nasi lebih kurang 13 tahun. Cakainya 15 tahun mau jadi wali sekolah. 13 tahun. Pas tahun 2005 berangkat haji, nah di situ alhamdulillah mulai agak telancar makan nasi. Jadi ulun mencari lauk nang lamah. Kada pati ada nang lamah, pada padas pulang tuh penyakit mah ada, batatalan kada pati bebas. Akhirnya ada melihat gulai tahu bakunyong di atas mangkok. Nah pikir hati marah gulai tahu kada masalah, nang penting lancar urusan talan menalan. Sekali ulun cibuk dimakan bukan gulai tahu, otak sapi. Wah nyamannya minta ampun. Inilah kata anak muda sekarang, tak seindah apa yang kubayangkan. Ulun membayangkan tahu, sekalinya otak sapi. Rupanya kiai itu setuju banget jadi otak sapi. Ambil din nang sehimpilnya semangkok saja.
pernah semakan tak imbai dengan orang alim. Rupanya kada pernah juga. Macam mana nak pernah? Kami jauh di Jambi, Sidin di Martapura, kata kau bertamuan kami tanya nang keempat pulang. Ada tak rasa mahabbah, rasa mencintai kepada orang alim? Kalau dia mencintai orang alim, sudah dosanya diampuni, masuk surga dengan rahmatku, kata Allah. Maka menurut tauhid kita ini sebenarnya masuk surga bujur-bujur dengan rahmat Allah, bukan dengan amal. Cuman inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah datang kepada kita nang berbuat kebaikan. Apabila nang wajib digawi, nang sunat diperbanyak, rahmat Allah datang. Makanya masuk surga dengan rahmat Allah. Kita datang ke tempat ini mencari rahmat Allah. Kita jangan putus asa mencari rahmat Allah. Jangan kalah dengan orang bekabun. Orang bekabun kada pernah putus asa. Tanamnya kelapa habis matian dimakan babi. Tahun dudi tanamnya pulang habis matian karena kemarau. Tahun dudi tanamnya pulang habis mati karena banjir. Tahun dudi tanamnya pulang akhirnya yang menanam matian. Orang berkabun sampai ke mati kada putus asa. Maka kita mengharap rahmat Allah, tidak boleh putus asa. Mudah-mudahan datangnya kita di tempat ini mendapatkan rahmat Allah, sebab kita menempatkan guru kita di hati kita, menempatkan Rasulillah di hati kita, menempatkan Allah di hati kita. Amin Allahumma amin. Inti daripada memperingati peristiwa Isra wal Mi'raj, Nabi menjemput perintah sholat 5 waktu. Asalnya 50 waktu. Cuman turun ke langit nang keberapa bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa bertanya, ujian Nabi Musa, apa nang Allah perintahkan kepada engkau dan umat engkau? Ujian Nabi sembahyang 50 waktu sehari semalam. Ujian Nabi Musa kada sanggup, umatmu kada sanggup. Kenapa? Sebab karena kita sehari semalam hidup cuma 24 jam. Kalau 50 waktu dibagi rata 20 menit sekali sembahyang. 20 menit sekali sembahyang, kada sawat apa-apa lagi kita. Hendak begawi kada sawat. Hanya menculup silawar penggawian, azan pulang, pacol pulang, sembahyang pulang, iba sembahyang culup pulang, silawar, azan pacol pulang, dijamin silawar tu rabit culup pacol. Kada tegawi, nang kasihan, nang tunggu masjid kasihan, kada kau beli ke rumah lagi. Dingin nasi madengi abahnya kada boleh. Hanya mengancing lawang masjid, ting jadi boleh pulang. Dijamin nang tukang tunggu masjid itu tuha di masjid ada kalau boleh. Jadi Nabi Musa kada sanggup. Sebenarnya Nabi itu sependapat aja, sependapat. Tapi Nabi kada mau langsung menghadap Allah. Kenapa? Karena tadi berangkat Isra wal Mi'raj bersama malaikat Jibril. Nah, Sidin minta pendapat hulu awan malaikat Jibril. Bolehkah minta kurang kadakah? Isyarat malaikat Jibril na'am, hanya berangkat Sidin. Ini isyarat kepada kita, sehebat apapun kita, tetap kita menghargai orang lain. Sehebat apapun, Nabi itu kurang apa? Nabi itu paling hebat, tapi Nabi menghargai orang lain. Makanya kita nih selalulah menghargai orang. Musyawarah awan kawan-kawan. Apa aja yang hendak dilakukan berunding, biar kawan merasa dihargai. Nyamun kada berunding nilah, mun kada musyawarah. Nabi itu hatta hawa ijil baiti musyawarah. Nabi sehingga kepentingan rumah tangga Nabi berunding, apalagi kepentingan yang lain-lainnya. Makin lagi Nabi berunding. Karena kalau kada berunding, kainat terjadi salah menyalahkan. Saya pernah mengalami diundang ceramah tulakan, duduk bersandar, menghadang acara berikutnya. Sekalinya kada lawas datang mobil sedan dari kota Jambi, pengasuh pondok pesantren Nurul Iman. Nah, pikir hati, kenapa tuan guru ini datang jauh-jauh 2,5 jam perjalanan. Amun Sidin disuruh ceramah, kenapa ulun nang disuruh ceramah? Amun ulun ceramah, kenapa Sidin datang?
Amun ceramah badu dua asa kada mungkin, karena kami di Tungkal tuh amun malam acara kada pertahan lawas ceramah paling sejam kawan mulai mitih ke jam dah. Ulun kalau ceramah satu mat mitih ke jam, semat mitih ke jam, pada lawas lagi wabillahi taufik kayak lagi. Pikir hati bukan sempian aja, nang lakas imbah ulun gin lakas imbah juga. Bingung ulun, bingung lagi panitia. Keluar masuk, masuk keluar. Keluar masuk, masuk keluar. Sekali menggawir di belakang. Anu aja, Ustadz tay minta maaf, Ustadz kada jadi malam ni ceramah karena ada guru kita datang dari Jambi. Julun ayuh kada apa-apa. Ulun umpat mendengar, alhamdulillah. Cuman guru baca doa kain aja. Pikir hati ulun kenapa ulun baca doa waktu itu ulun anum masih. Sampai ya ini anum masih. Sedangkan guru-guru tuha banyak di situ. Kan membaca doa ini nang bagus nang tatuha. Karena nang Tuhan ini akrabul ijabah, inya lekas dikabul. Karena hidin kada banyak pikiran lagi, hitungan hari juga lagi. Jadi mati itu, karena mengatakan kalau pas kabul. Mun kita nih banyak menghitung duit sawit, menghitung duit dagangan, duit emas, duit berlian banyak masih. Jadi tak kait doa tuh. Namun sidin kan nahap doanya. Pikir hati kenapa ulun nang anum suruh baca doa. Cuman pikir hati ulun mungkin penelitian nih menjaga perasaan ulun biar ulun nih jangan tersinggung. Padahal jujur ulun akui sedikit kada tersinggung. Cuman hati kadinya mah orang setelan gagah macam saya kada jadi ceramah apa kata dunia. Sekali ulun bercerita kata kawan saya ngintu bangai belum seberapa lagi di kampung kami katanya mantap lagi 4 penceramah datang karena kada berunding. Cuman panitia hebat kada kalah berpikir nang tak bagus suara suruh baca Al-Quran, nang syuting suruh baca berjanji sana berjanji pang sebagian. Nang seikong suruh ceramah, nang panuhannya suruh baca doa. Saya jawab untung kada 5, cakap berlima pas nang kelima tukang bagi nasi bungkus. Guru pernah bercerita, tahuam nih bujur kah kada kah? Sidin dapat di mana kayu ceritanya? Rawinya putus. Jadi kata guru di zaman dulu ada orang gawian motong karet ke kabun. Nya subuh tulak data amun timbul matahari nya tulak ada kalau motong karet lagi karetnya kada keluar. Jadi tulak sesubuhan sepidak ditinggal di muhara jalan sidin motong karet ke kabun. Rupanya subuh tuh ada anak muda nang tanggung macal begadang malam kehabisan duit tetamu sepidak parai cuntannya cuntannya tapi dia bisa kannya juga cuman ban nang hadapan dipacul sebelah diambilnya sebelah bannya nang sisanya gantungnya ke pohon karet hagin isok lo kancaman balang manokoi sekalinya bulik nang tuha dicari sepida bedede jadin kemana sepida ku nih hilang sako tapi kada bapak jadin alhamdulillah walaupun hari ini saya sepida hilang tapi saya pernah ya Allah kau titipkan pakai sepida nyaman bersepida walaupun wah ini kadeda lawas daulan bersepida. Sekalinya cari-cari ada melihat tergantung di pohon karet diperiksa dia ada pulang bannya sebelah. Oh janang Tuhan alhamdulillah ya Allah kau kirimkan maling nang cukup pengertian becuntan kada dihabisakannya masih ada disisakan hagin ulun turunakannya kada mau rugi orang kada mau mengeluh orang nih alhamdulillah manjang. Sekalinya diturunakan hendak dinaiki kada kawa karena bannya hilang sebelah dipikul din. Ayo sepeda aja kita bergantian. Tulakannya ikam mikul aku, bulikannya aku mikul ikam pulang. Ada mau rugi, kada ada keluhan, kada ada keluhan. Nya kebaikan doang nang digenangnya. Sepeda kan lawas berbuat baik sudah. 3 tahun dah sepeda itu berbuat baik. Tuhoknya nya kana duduki. Masa sekali ini kita kada sanggup mengeluh juga. Ayo aja ini kesempatan aku hendak bebakti ikam. Nah, dipikul sidin sampai ke rumah. Sekalinya bini pulang kada ada di rumah. Kemana aja sidin bini ku nih? Rupanya mencuci pakaian di tepi sungai. Sekalinya kadelos datang bejujung bakul tatapasan. Sekalinya diitihi bunilnya pulang kada di sebelah. Nang begentong di telinga itu napa? Bunil. Bunilnya kada di sebelah. Ai ujian nang laki. Mana umanya bunil mo? Ujian nang bini terkait gugur ke sungai. Ai jangan laki yang bini. Ban sepeda mo mana sebelah hilang jasidin. Masya Allah jenang bini kita ini memang betul dijodohkan Allah senasib dan sependeritaan.
Inilah kemarin mungkin waktu menikah tersalah berjanji, siap bahagia bersama, menderita bersama. Nah, kamu pada tak imbai bini hilang bunil, laki hilang ban sepeda sebelah. Makanya kita nih kalau berjanji siap hidup bahagia bersama, menderita jangan ada. Kalau ada bergantian. Karena kalau tak imbai kan ngalih. Pas bini sakit parut, anak beranak, laki sakit hintuhot, siapa membeli bidan? Lagi kegantian aja, bahagia tuh disesadengi lah berjanji. Makan tengah hari sama berpikir baik, pikir nang bini kesian abahnya motong karet kada bisa pida. Jenang bini di hati berkata baik ulun mengalah, bunil nang sebelah ni ulun jual aja, duitnya tukarkan ban sepeda sebelah. Marah ulun kada bebunil asal sepeda laki ulun bannya dua belah, nyamannya motong karet pakai sepeda. Rupa nang laki berpikir sama, oh jangan laki kesian bini kemotor ada bunil sebelahannya. Napa pulang jadi tangga di sebelah bini orang temaka bunil sebelahannya. Baik aku mengalah aja laki ban sepeda sebelah ni ku jual ke pasar. Karena duitnya tukarkan ke bunil sebelah. Marah ulun kada bersepeda asal bini ulun bebunil dua belah sama dengan bini tetangga di sebelah. Soalnya isok sama pada ke pasar. Nang bini bebungkus bunil, nang laki besahan sepeda. Nang laki jual sepeda tukarkan ke bunil, nang bini berjual bunil tukarkan ke ban sepeda sebelah. Boleh ke rumah kiting-kitingan sebelah seorang. Baik tujuannya, tapi kada berunding. Makanya Nabi itu selalu berunding, itu sudah dikaji. Lalu akhirnya Nabi berangkat menjumpai Allah, minta kurang dikurangi 5 waktu, tinggal 45 lagi. Jenang Nabi Musa kada sanggup juga, minta pulang kurang tinggal 40, akhirnya tertinggal 5. Itu pun masih disuruh Nabi Musa masih bergulik, cuman Nabi supan dah. Hujan Nabi sudah kutawar, karena 5 waktu ini kalau digawi sama pahalanya dengan 50 waktu. Maka sembahyang 5 waktu ini kada bisa ditawar lagi, karena sudah ditawar Nabi. Sembahyang 5 waktu ini harga mati. Walaupun satu hak apapun kita wajib sembahyang. Walaupun berjalan gak dapat hingkat lagi, nang bini berjalan berkisut, nang laki bertingkawung, tetap wajib sembahyang. Pada sanggup sembahyang berdiri berduduk, pada sanggup sembahyang berduduk berebah, pada sanggup juga isyarat mata, pada sanggup juga pakai hati, pada sanggup juga mati. Itu artinya apa? Sembahyang sampai ke mati kada ada tawarannya. Kata Nabi, keutamaan orang sembahyang 5 waktu kalau dipelihara syarat dan rukunnya, ikhlas karena Allah, akramahullahu bi khamsi khisal, nanti Allah muliakan sebanyak 5 macam perkara. Nang pertama, yarfa'u anhu biqal aisi, Allah hilangkan rasa sempit dalam kehidupan. Hidupnya hati lapang aja, kada ada gelisah, kada pati mengeluh, nya bersyukur aja hidupnya. Hari hujan alhamdulillah banyu kada nukar, hari panas alhamdulillah jamuran karing. Tapi kalau hati kada lapang, hari hujan haharunum jalan bericak, hari panas haharunum jalan berdebu, kada nang kananya ada. Tapi kalau orang ni hatinya lapang, nyaman aja. Jadi orang sugih alhamdulillah, jadi orang susah nasiblah. Ada payah senang aja. Ngapang gelisah? Kita ni kada perlu gelisah. Amun hati kada lapang, selalu memaksakan keinginan di luar kemampuan. Tapi kalau hati lapang, keinginan diukurnya dengan kemampuan. Kita ni kenapa hidup bermasalah? Karena terkadang keinginan terlewat diturutakan, kada diukur dengan kemampuan. Orang keinginan ukur dengan kemampuan. Pandang fungsi, jangan gengsi. Kita ni gengsian ni nambul halnya. Hendak kayak kita bertukar TV nang 26 inci, tapi duit kedede. Cukup bayi mun hakin bertukar TV nang 14 inci, dah tukar nang 14. Jangan memaksakan keinginan nang 26. Kemampuan kedede. Kan fungsi sama. Kenapa gengsi dengan kawan? Fungsi sama. Orang nang 26 inci rumah di sebelah mutar Indosiar muncul Ayu Ting-Ting dengan Rafiq Ahmad. Melihat pang aku juga. Putar nang 14 inci sama juga Ayu Ting-Ting asal sama pada Indosiar. Kada ada sejarahnya nang 26 inci putar Indosiar muncul Ayu Ting-Ting. Nang 14 inci putar Indosiar muncul Mak Lampir. Beda. Keinginan hendak kayak berhundak nang ganal nang kayak harimau dah.
nang merek Nmax. Siapa nang dendak ulun dinandak juga. Cuman duitnya kada cukup. Duit cukup hagin bertukar Honda Nek. Tukar Honda Nek. Kenapa harus memaksakan Honda Nmax? Nanti kalau dipaksakan lama-lama jadi Honda Minik. Kenapa maka Minik? Ditarik dealer, kreditnya udah habis. Kan fungsi sama. Orang berhonda Nmax sampai ke Martapura dari sini. Orang berhonda Nek sampai juga. Cuman bedanya gagah kawan pada wak. Nah, itu narai bedanya. Tapi sama fungsinya. Kita ini siapa nang hendak makan nyaman. Hendak kayak kita makan hari-hari lauk undang galah masak sop. Tapi keinginan ke dede. Kawannya cuma bertukar undang halus. Amun kami sana undang halus, undang papai ngarannya. Nah, sudah yang dipaksakan bertukar undang galah, makan aja undang papai. Fungsi sama. Orang makan lauk undang galah, imbah makan kenyang. Orang makan lauk undang papai, imbah makan kenyang aja. Nah, isok sama-sama sakit parut. Nang sikong bihira di ujung sungai, nang sikong bihira di pangkal sungai. Pertamuan di tengah sungai. Tergending dua tuh. Bisa lah membedakan mana hasil undang galah, mana undang papai. Nah, kan sama. Kenapa kita harus gengsi? Apabila sembahyang dipelihara, insya Allah kada gengsian hidup, hati lapang, hati lapang. Nang kedua, wa azabal qabri, nanti dihilangkan Allah azab kubur. Kata Imam Syafi'i supaya jangan diazab kubur di samping sembahyang digawi, kita jangan menyambati orang. Kadang-kadang nang disambati belum tentu bujur, belum tentu. Kawan saya kisah dah. Kadang-kadang kabar ini bisa bertambah. Bisa bertambah. Orang berkirim kabar bisa bertambah. Kalau berkirim duit bisa berkurang. Itu duit minyak namanya. Jadi akhirnya ada orang Banjar lewat di kampung orang kita Jawa. Lalu lewat di kampung kita Jawa ada pengantinan. Jadi ujar orang kita Banjar, sopo sing manten kang? Siapa yang pengantin? Ujar orang kita Jawa, boten ngertos. Boten ngertos tuh kada tahu. Dikira orang Banjar ngaran pengantin tuh. Orang Banjar boten ngertos pangkawin. Udah aku aja mendengar ngaran boten ngertos. Awak telinga ada bakuri. Jadi akhirnya viral lah cerita di mana-mana ada nama pengantin boten ngertos. Rupanya minggu hadapan liwat pulang di tempat nang sama ada orang kematian di tempat nang sama. Betakun pulang orang Banjar ini. Sopo sing mati kang? Boten ngertos. Omai orang Banjar marasnya hanya seminggu imbah kawin dah mati ha. Mungkin kebanyakan minum keriting daing loko jana. Nanti bol fitnah pulang. Makanya supaya selamat di alam kubur jangan pakai nyambati keburukan orang. Memang kita nih ketujuh pang nyambati keburukan orang tukar beres tuh segentang. Tampi kenyiru nang diipi apa antahnya tuh bukan beresnya. Kayaknya mau dapat antah setengah canting tuh papak tuh cerita. Jangan nukar beres itu aja banyak antahnya. Pada jauh banyak beres pada antah. Beres 13 canting setengah. Antah setengah juga. Nangin tuh nang disambeti. Ya kapang disambat banyak beres 13 canting setengah. Tapi kadang itu kada. Berarti kita nih umumnya katujuh menyambat nang kada baiknya. Nah, katujuh menyambat nang kada baiknya. Imam Luqmanul Hakim sudah. Kamu kada kau berceritain itu hari jam 12 dah. Langsung aja. Nah, nang kedua. Jangan hasad, jangan hasad. Kita kada boleh dengki orang. Kenapa? Rezeki kada pernah terhuruf. Amun kita nih dijadikan Allah sugih, alhamdulillah. Amun kada sugih bersabar, kada usah berdengki kita. Untuk apa dengki dengan orang sugih? Orang sugih kada menjamin hidup lebih bahagia daripada kita, lebih tenang daripada kita. Kadang-kadang guring kada jenak, hanya teguringan datang telepon dah, saham masuk pulang. Nah, amun orang susah, 2 hari telepon kada berbunyi. Siapa yang telepon? Senunuhan ada berbunyi, salah sambung pula. Aduh awak maka tadi juga mbak mengapong. Siapa nelpon jarang pang mendengar HP berbunyi. Jadi begitu berbunyi GR lah, soalnya salah sambung. Mun orang sugih guring kada pati jenak kada. Bunyi kekeropos tikos dikira maling. Semalaman kada guring. Hanyar berebah kegenangan. Besunduk kalawang belum kah? Bekunci ka belum kah? Terpaksa berbuat orang mencari. Soalnya besunduk kah? Amun kita orang susah berebah dah. Besunduk kalawang kada kah? Besunduk kada kah? Cah marah uji sidin. Kenapa? Kada takutan kenaikan maling. Napa nyuntan maling? Biar dapur harang sebuah. Ngintugin bikat dewai dah. Kamu diangkat dapurnya, tertinggal buritnya. Ada kalau dipakai juga.
ada cacahan acan semangkok lagi untuk ada kalau cuntan darai hirup juga mau sakit parut esok pagi mau maling sakit parut tandar naik tanang jadi orang susah lagi nepang lawang berkunci kucing bakarat tertumbur bungkas lawang dah kan tanang amun orang sugih hanya nukar pumpong banyu pasang kakalutok bunyi pumpong kalutok tuh sampan tuh hayan maling nah menyintir mun orang susah nyaman guring kakalutok bunyi pumpong ada dicuriga lalu nggak ada bisi pumpong ada perahu jongkong di bawah rumahan beting kulop ngitugin bucurnya 6 kata kalau gitu turunakan juga belum dinaiki karam tadi dulu deh nyaman jadi orang susah janak guring di mana tanda kepala mengaruh guring makan gen kada menjamin juga sama orang susah makan sepiring nang sugih sepiring aja juga orang susah minum secawan nang sugih secawan aja juga mana ada sejarahnya orang susah minum secawan orang sugih seimbir dede itu sapi ingin tuh orang susah tulak keundangan pakai kopiah sauting orang nang sugih gen pakai kopiah sebuting aja juga ada di sejarahnya orang susah tulak keundangan pakai kopiah sauting orang sugih bertumpang 7 ke atas ngintu bukan orang sugih ngintu orang bebungulan anak kita alhamdulillah bungas banget rupanya nang bungas anak orang anak tetangga bungas maka minta maaf mamanya kada bungas abahnya kada bungas juga maka mirip pulang anak kata awan arwah Haji Adol di sebelah ini sakon ini jadi menyimbong sako Haji Anija mau dilihat abahnya kada bungas anaknya kenapa bungas lalu orang dengki macam-macam menduga ini mesinnya jadi dapat bibit di situ sakone orang pang anak orang bungas anak kita kada kan masalah maka simbadan anak kita kajua Eropa kai sabut berendam marah kada masalah orang gagah orang bungas kada menjamin juga hidup bahagia orang gagah kada menjamin dapat bini bungas orang bungas pun kada menjamin dapat laki gagah tapi ada juga orang gagah dapat bini bungas contohnya ulun ulun ini kata orang gagahnya mirip Afgan orang yang bilang saya dapat telepon dari Pekalongan Jawa Tengah Ustadz katanya Ustadz ada fotonya kacamata pakai jikit mirip Afgan katanya ulun hanya kada sadar kalau ulun ini gagah kada sadar jadi penasaran juga panggil santri sekong julun coba putarkan kaset Afgan nang mana orangnya begitu diputarkan Afgan bernyanyi berkacamata agak belubak pipinya nih nyanyinya judulnya Kehilangan Cinta saya perhatikan bujur mirip juga on ulun lagian buai amon kawan bisi laki gagah kita kada usah dengki nang bisi laki gagah belum tentu hidupnya lebih aman daripada nang bisi laki kada gagah kadang-kadang nang bisi laki gagah kada aman gadanya bisa jantungan hanya dikurehi orang laki merangot dah amun laki kada gagah dipandiri orang gin merah sepang nang hendak jadi amun laki gagah keluar malam di malam minggu kada bepadah pulang tuh imbah menerima HP nyetel pakai minyak harum mulang tuh cacarucut betingoy bah dengan bahagia kukurihing curiga kita mau kemana dia dengan siapa dia kan timbul soalnya hadang jam 1 malam kada bulik lalu ditelepon lah sekali ditelepon nomor yang anda hubungi di luar jangkauan nah dimatiin rupanya di mana dengan siapa sedang apa sekalinya mahadang ambil cawan kelapasan pulang pacah cawan pertanda apa ini itu ada di film Indosiar biasanya kalau cawan pacah lakinya mesti bersama wanita lain di luar sana hafal ulun nonton guru tapi lawas sudah ada nonton lagi 2 tahun lepas tapi kalau bisi laki kada gagah jam 1 kada boleh kada gelisah 2 hari gin kada boleh kada apa-apa malah kan kada humam aku jadi makanya kita kada boleh dengki bah raja kigin kada tapa huruf juga kalau nya rezeki kita kayak apa aja kita harap kakada katetap sampai ulun diundang ceramah makan dari rumah soalnya sampai ke tempat ulun langsung ke acara aja kada guru aja singgah ke rumah ulun
kada kau ditulak rezeki ulun ada di situ. Kanyang maka hai lauk banyak banget pulang tuh. Ikan tuh nyeberang piring, buntutnya seberang sana, kepala seberang sini, saking ganalnya tuh. Tapi ulun dah makan bang, dah makan, nah kada rezeki, kada udah makan. Banyak sal ulun makan di rumah tadi. Cak tahun ulun kada makan aku tadi. Rupanya tahun dudi mengundang pulang. Keganangan dah, keganangan. Jadi bilang sama istri saya, kada makan hulu, makan di sana aja. Tulakai, parut lapar. Sampai ke sana jam 10.30. Sekalinya langsung dibawanya ke acara. Mungkin pikirnya guru ini kada juga bisa makan, paling sudah makan di rumah. Ini itu nang hari itu, kamu nang ini belum. Aduh malisit. Ulun mahadang selesai acara, berkunang-kunang mata. Ya Allah, itu kan maharap justru kada dapat. Makanya menerajaki kita situ-situ bang. Ulun pernah membawa guru-guru termasuk anak ayah pengasuh bermobil, ulun nyupir. Jadi uja kawan tengah hari nih kita singgah ke warung aja, maka ulun bawa duit 280.000. Maka kawan bertiga berempat julun cukup juga kang ini. Sekalinya ada apa-apa lah, pokoknya gaya-gaya berduit lah. Nah, kita tuh kan 3 kali 3 sama dengan 9, kaya tidak kaya yang penting penampilan. Gaya anak ngaktir kawan tadi mentraktir kan. Masuk sekalinya kawan kada lewas menelpon kawannya pulang, makan sini kumpul dia, datang bertiga pulang jadi bertujuh. Wah musibah ganal aku. Maka kawanku ini pulang ambilnya ikan senangin nang panjang doh, habis ambilnya daging, ada undang gelas itu masih tersisa lagi. Jenas ikong habisakan nyaman maitongnya. Dem hati ulun maitong nyaman nih duit nih kada cukup. Ulun makan lauk jingkol gimana lagi maimbangi. Kedua ni ulun makan ikan, makan jingkol supaya duit cukup. Jadi jingkol pang lauk makan. Sakalnya kada lewas datang anggota dewan toke anak buah ulun juga. Berempat tanggung-tanggung jadi orang sugih, kumpul bergabung. Ya ke sini kumpul bergabung. Tanggung-tanggung una rabit sekalian. Hati ini gelisah nih, duit kali cukup dah. Sudah habis makanan, kupanggil pelayan. Jako hitung semuanya. Ujana anggota dewan, jangan Ustaz, katanya jako hitung aja. Jangan Ustaz, habis aja aku lagi. Sakalnya ini yang bayari, aku gaya aja mantap. Benar cukup. Ya Allah, menyesal aku makan lauk jingkol lagi. Jangan tahu dibayari, aku berdulu makan senangnya. Nangaran kada rezeki, kada bisa. Rezeki kada pernah tertukar di hadapan mata, tetap kada dapat. Makanya kada boleh dengki kita. Sikit lagi. Kasuran. Nang ketiga, wayu tiyahu kita bahu biyamini. Kalau kita nih mengerjakan sembahyang 5 waktu, nanti buku catatan amal dijulung sebelah kanan. Kata Imam Syafi'i, supaya timbangan amal berat, selalu hadir di majelis ilmu. Guru kita punya majelis, selalu hadir. Walaupun yang disampaikan sama, kita ini kan di mana-mana kan sama. Kiai mana aja datang sama. Kalau bicara Isra wal Mi'raj pasti dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tidak ada satu kiai pun yang berani merubah. Nabi diperjalankan dari Sumatera ke Kalimantan. Tarai itu bang, nggak ditangkap orang. Ini aliran sesat namanya. Sama yang disampaikan, tapi hadirnya kita tuh saja. Ini saya sampaikan sama, nang di YouTube sama. Cuman hadirnya tuh nang kada sama. Ujar sahabat Abu Hurairah, hadirnya tuh ahabbu ilaina min alfi rak'atin tatawuan. Itu lebih baik pahalanya daripada sembahyang 1000 rakaat. Siapa kita yang sanggup sembahyang 1000 rakaat? Mau ada pacul kepala hintuhon. Jangan 1000 rakaat kita sembahyang qabliyah ba'diyah aja balang kambingan. Ada yang balang harimau kejijiran. Hadir di tempat ini lebih baik daripada mengantar jenazah 1000 orang ke pemakaman. Kabila kita mengantar jenazah 1000 orang. Orang tinggal di kampung, orang mati kejejerangan. Setahun sekali hanya mati. Kenapa? Orang di kampung cuma 20 orang. Namun hari-hari mati 20 hari tutup kampung. Kita datang di sini alhamdulillah. Berat timbangan amal dijulung sebelah kanan, mudah-mudahan amin. Nang keempat, wa yamuru ala sirat kal barqi. Nanti menyeberang titian siratal mustaqim bagaikan kilat menyambar.
uja Imam Syafi'i, supaya nyaman nyebrang titian siratal mustaqim di samping sembahyang, kita hidup harus bersayang-sayangan, jangan bermarah-marahan. Karena kalau kita bermarah-marahan, kita bisa talabih membeles. Amun orang bulah marahan kita sudah, kita sayang aja orang, jangan dibeles. Orang berbuat salah, maafakan aja. Karena kita sayang bang, sesama kita sayang, bermusuh. Jangan menanamkan permusuhan. Karena kalau kita bermarah-marahan bisa nikat. Ada kisah kawan saya, ada orang tua datang berkunjung ke dokter hendak mengadakan konsultasi, mengadukan penyakit, minta jalan keluarnya, konsultasi. Nang tua kada paham maka sama aja. Napalah li dokter jako nih maka karap paning kepala. Oh ya dokter berapa umur pian? 70 tahun dokter ay. Oh biasa ay ni aja ngintu tuh dasar bawaan orang umur 70 tahun dasar karap paning kepala. Batakon pulang sih den. Napa li ya dokter? Ulun ni karap sakit pinggang. Biasa aja dokter pak ay ngintu dasar bawaan umur 70 tahun. Sarik sih den. Tersinggung lah. Nampak banget madakan orang tua, jangan dipadahkan banyak bubungkok kenyaman mengurangi. Pikir hadis sidin sebakas lagi kau melapuk tangan sebelah ke kepala. Misalkannya bertakon kenapa li dokter jakarap bangkak betisku nih papagian biasa apa aja itu dasar bawaan orang umur 70 tahun lapau tampar din sebakas. Oh janang dokter ngapa kau tampilin saya pak? Biasa ay dokter aja ngintu tuh dasar bawaan orang umur 70 tahun. Nah loko mau bermarah-marahan kan ngalih. Makanya kita nih jangan bermarah-marahan. Ada kisah bermarah-marahan tuh nang bini pemarahan, nang laki kada keingatan. Ada sawat juga. Setengah satu. Jadi nang bini ini pemarahan, nang laki ini kada keingatan. Tapi nang laki ini ketujuh banget umpat pengajian. Tapi pakai sepeda. Tapi membawa payung, ini kan kada tahan pang hujan. Kayak ulun ini kada tahan kada hujan. Makanya di Kuala Tungkal tuh apabila ada Honda parkir, ada payung bersangkut, itu tuh Honda ulun dah. Jadi pian kebetulan menukar langsat karena ngapakah gantung aja situ. Sampai ke rumah ulun kada ada khawatir kada. Anak undang galah kasangkut tekan ke situ kan bapak. Anak intan berlian aja kasangkut tekan aja. Cuman kalau kita dulu maling nerima ambil. Rupanya kada keingatan. Sampai di pengajian payung disangkutakan. Ulun ini terpaksa kiri mangkat karena kiri ini bermasalah. Sakit tangan ulun bergugur. Jadi kada kau mengikuti, biasanya ulun kiri mengikuti. Ini terpaksa nang kiri nabayun kada hormat lalu. Nah, jadi tulak sangkutakan payung. Rupanya bulik kada ingat di payung. Tertinggal, maka bini penyarikan. Hanya sampai di muhara disalaknya dah. Mungkin kemarin tuh waktu bujangan temimpi di kapur ular sambur lo kok, maka dapat bini penyamburan. Nah, belum lagi duduk sambur bini dah. Mana payung jenang bini? Masya Allah tertinggal umanya ay. Om aja nang bini kayak ini pengajian takur payung tertinggal. Kayak ini isok tertinggal pulang, isok tertinggal pulang. Jaka dapat nenek aku takut nih jenang bini. Napa yang disampaikan guru tadi? Masya Allah jenang laki, maai jangankan mengatakan itu payung aja kada ingat. Oh mah jenang bini napa nasibku maka dapat laki kada ingatan ini. Mamai nang bini ikam abahnya isok tulak pengajian tulak aja, tapi kada boleh bawa payung. Hendak hujanan kah, hendak besah kah, hendak jimus kah, hendak gering kah, hendak mampus kah sekali jenang bini kada apa. Sarik banget nang bini tadi. Nang laki pilih-pilih mata. Kada weni bang. Ada juga kada weni, cuman bini tawani pada laki bener. Kalinya malam nang bini berpikir jenang bini kesian lakiku tulak pengajian kada berpayung maras banget berusilah kehujanan garing nang tuha kan maras marah aja nang bini aku mengalah ada duit tabungan masih aku tukarkan payung aja nang hanyar nyaman laki berpayung marah duit tabungan tabungkar rupanya pak ay bini pemarahan nih rupanya hatinya baik rupanya. Makanya ibu-ibu nang di belakang tuh nang sudah terlanjur penyarikan tarusakan penting hatinya baik tuh akan payung. Nah ini jadi ingatakanlah nih payung nih bawa payung nih tapi ikam jangan sampai tertinggal. Apabila tertinggal ikam ku hukum guring di luar.
marah aku kancing lawang ikam makan nang laki ini penakutan banget dihantu pucung sama jenang laki bisa mati takajut ulun nih. Ya, akhirnya hati-hati itulah pengajian payung dikapit ke disangkutakan lagi orang bebacaan bakapit payung deh bang, orang bersalaman bakapit payung tak sangkut kantung orang ada masalah nang penting payungku selamat di sini sampai ke rumah payung masih dikapit sanang lakinya omanya nah lihat alhamdulillah payung terbebulik jenang bini payung dibawa sepidamu mana. Akibat kemarah-marahan tambah ungol jadinya. Nang kedua supaya nyaman menyeberang titian siratal mustaqim birrul walidain, baik dengan kedua orang tua, haragu orang tua sepertinya haragu kita waktu halus, kita lagi halus dimandii, kalau orang tua sudah tua mandii, kita lagi halus dipasangkan pampis, namun Tuhan kita, orang tua kita tua pasangkan pampisnya, kita lagi ke kanak ditukarkan pampis, tukarakan musidin Tuhan, kita diharagu haragu sidin Tuhan, jangan berhitung duit memberi kawitan itu yang berhitung, baik-baik dengan kawitan. Ini kadang-kadang kawitan kali diharagu haragu sampai ke mati kita haragu. Kadang kawa ke kuburannya apabila kegandangan kayak apakah mama aku di kuburan Al-Fatihah begitu. Apabila mengadakan acara begini keluar duit nyatakan pahalanya juga hagin kedua orang tuaku, membangun masjid nyumbang pahalanya hagin kedua orang tuaku, dapat kiriman Al-Fatihah. Amun orang tua sudah meninggal, amunnya masih hidup janganlah Fatihah manja. Kayak pakai aja mama ulun di rumah ini sudah kabeh masak Al-Fatihah. Itu anak Malaysia bisi anak model begitu. Orang dikirimin nang beres bukan Fatihah. Nang apakah aja nang umah aku nih tahu sebulanan nih asa kanyang terus parut. Kanyang aja mun kirimi Fatihah manjang. Apalagi amun kawitan tuh surangan lagi di rumah nang lalaki pulang tuh dikekarapi mailangi rumah berhemburan tuh tawari abah tuh hendak abah makan ikan kakap bah kadeah uji sidin kakap hirang bahai kadeah uji amun baju hanya anak lah baja kadeah uji sidin kopi hanya rapang bah kadeah maja abah ni semuanya hendak amun bebini hanya anak lah bah hendak kai jadi kamu ayah awak 10 bading kawitan sanggup mengawinakan masa nang 10 bading kada sanggup mengawinakan kawitan seikong. Makanya baiklah dengan orang tua supaya nyaman nyebrang titian siratal mustaqim. Terakhir, apa keistimewaan sembahyang 5 waktu? Wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Nanti masuk surga kada dihisap lagi, kada diperiksa lagi. Cuman kata Imam Syafi'i amalan supaya lancar masuk surga belajar mengasihi ulama, belajar mengasihi para aulia. Maka perhatikan ya guru kita tuh sidin mentakzimkan orang hebat, sidin mentakzimkan zuriyah Nabi ditakzimkan sidin, orang yang selalu memuliakan orang alim, memuliakan para habaib, meletakkan mereka di hati kita, insya Allah tambah lancar menuju masuk surga. Mudah-mudahan kita semua dikumpulkan dengan mereka yang baik-baik di dalam surganya Allah, husnul khatimah wassa'adah, amin Allahumma amin. Demikian yang dapat saya sampaikan, lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.